Iporãta oĩngo la farra, eso oĩmba'ete lo mitã oĩ músico mombyry, Aristide Valdez, Arsenio Martínez, Ricardo Morales ni katuatĩ che amigo. Ñahendu Valdez peteĩ jeroky okára mba'e che amigo. Ja'e katu chupe aipórõ. Ha iporã la ñande farra hína che amigo, hasy peve javy'apa jey oñondive ñane retã Paraguái porãme. Emañamína mba'éichapa iñasãi pe okárare kuñataĩ porãita, ryakuãmburei ha mitãrusu potĩ potĩ che amigo. Vy'apahápe og̃uahẽ lo mitã San Pedro árape. Péina og̃uahẽ karai Juan de Rosa henda ári. Ehasa vy'a Rosa. Eipe'ána ña Victorina pende chipa ajakápe apyka árigui ani pe kavaju ojapyhara hi'ári teĩ. Péina oñepyrũma ojepopeta karai José Rosario. Ho, karai José Rosario. Omoirũkatuĩme avei chupe karai Santiago. Esapateápe ñande upépe. Ho, osapatea porãve karia'y. Ha pe morena hyakuã oakompaña chupe. Néke, néke anuncio. Viva señor San Pedro! Viva! Viva 29 de junio! Viva! Viva los músicos! Viva!